Maaiz daaih ndiangx la'haaix daaih ndui jienv naaiv liuz, weih naaiv laatc louh aqv. Laatc mbaang aqv, nziaaux buonc mbaang aqv. Deix naaiv zuqc bienh guangc aqv, zanc deix ndiangx-latv ndiangx-nqaai naaiv. Mv zuqc zorqv ndau-siang wuov deix daaih, zorqv maengx siang wuov deix daaih, daaih weih naaiv nzunc. Zuqc nor mborqv mborqv nzengc ga'ndiev ndiangx-latv deix guangc nzengc liuz cingx daaih benx zorc, cingx daaih benx hietv siang-ndiangx njiec. Dangh huaav deix naaic, nauz huaav naaic hnangv nor zuei duqv bieqc ninh maaih kuotv niaa. O, hnangv naaic daaih zuei naaic loz-kuotv orqc. O, zeiz nor cement naaic ngaengc haic. O, deix ndiangx-beiv naaiv meih jienh siou jienv baac buov douz duqv dangh laac nziex maaih sioux orqc. Mv benx buov, nyungc ndiangx naaiv, naaiv zongh ndiangx naaiv ninh maaih sioux camv haic mv benx buov orqc. Ndiangx-nqaai naaiv longx cuotv hnangv mbuo yiem zuqc wuov Janx-Laauv deic-bung fai Janx-Taiv deic-bung, Janx-Zei Guoqv naaiv, naaiv daaih mingh buov daaih ziqv orv zungv daaih duqv yietc siangx oc. Jienh houc dauh nauz naaiv ninh mangc gaax ninh kingv duqv a'jang yietc baaih ndiangx kingv cuotv nzengc daaih naaiv ndui jienv naaiv naaiv. Naaiv hungh hec hniev naaiv. Mv haih fungc zoux orqc. Mv haih fungc zoux. จำเป็น naaic mbuo mienh waac fai janx waac? จำเป็น จำเป็น naaic mbuo mienh waac orqc. Janx waac gorngv haih fungc zoux naaic, mienh waac gorngv จำเป็น. Hnangv nyei lorqc. Janx waac yaac haih fungc zoux, mienh waac haic จำเป็น. O, naaiv aengx gaux tor yietc cie nyei, aengx tor mingh guangc zoux ziangx naaiv aengx bienh ndau naaiv zungv maaih deix zuqc daaih, zuqc aengx bienh guangc saah ndau naaiv maaih deix oc, ndau hlo deix naaiv benx nyei, naaiv caux longc duqv nyei naaiv. Hello baby, hello. Mangc maah, naaiv caeqv ndiangx aqv. Caeqv muonc nzengc liuz bienh guangc aqv. Naaiv zanc naaiv ndui jienv naaiv. Bienh guangc liuz zorqv huaav deix aengx daaih, daaih weih daaih mbaeqc. Weih jienv siang-ndiangx-benv nor nzueic loh. Deix dangh nor mangc buatc ganh nyungc lorqc hnangv naaiv. Hitv deix naaiv buatc ganh nyungc aqv. Hitv naaiv buatc caeqv nzengc naaiv buatc njang nzengc mi'aqv. Buatc njang nzengc loh. Nqanx, nqanx jaax longc duqv haaix naaic caux siang nyei orqc, nqanx ndiangx caux ngaengc nyei. O, diuh yaac lamh ndutv naaiv haiz njien, haiz njien deix kingv ndutv aqv. Mborqv mborqv dangh ninh daaih ndutv nyei orqc. Hietv dingh niouv orqc. O, dingh niouv. Naaic jiex naaic cement, jiex douc naaic wuotc jienv cement nyei, naaic duqv ndiangx nor mv zeiz. Mv maaih, naaic janx nor daaih mv hietv oc, zanc naaiv zoux zinh naaiv, zinh naaiv wetv kuotv biopv jienv hnangv oc. Hnangv nor ninh cingx daaih latv haic, ninh daaih maiv cement tengx. Zuqc mingh maaiz cement daaih taux gitv jienv naaiv ninh gauh wuonv aqv. Mv maaih nor zuqc mingh maaiz daaih hietv jienv naaiv ninh gauh Ninh gauh tengx lorqc, siang naaiv ninh gauh wuonv. Latv nzengc loh. O, gaax naaiv nauz henv. Yietc diuh ndiangx ndaaih hlo ninh yie wuotv nauv yaac mangc gaax nueiv. Aeqv, zoux zaangh buo deix naaic wuov, mv diuh ndiangx gorngv maah buang naaic fai maih buang naaic mv hiuv. Mbuo mienh waac nor heuc beiv naaic heuc maiv, maiv buang naaic nor yaac benx Janx nyei waac nyei aqv. Maah buang, mv baac maah cingx daaih buang fai maiv buang. Maiv. Zien diuh ndiangx naaiv hiuv, mbuo yiem Jaav-Zei Guoqv mbuo hiuv nor, hiuv duqv mienh waac nor mbuox mbuo oc. Daaih naaiv, naaiv ndiangx-normh siqv nzengc naaiv guaaic naaiv. Naaiv kungx haaix cuotv seix haaix mienh heuc maih buang, maih naaic Janx-Taiv waac, Janx-Laauv waac nyei aqv. Zien mbuo mienh waac heuc maah fai hnangv mbuo gorngv la'maah ndiangx wuov, la'maah buang fai mv hiuv. Gorngv mv zuqc, la'maah buang fai maiv buang fai. Naaiv ga'ndiev naaic la'bieiv wuov zong taux bieqc. Naaiv zuqc hnangv nor hiuv naaiv gaatv naaiv. Nzunc naaiv mangc gaatv nor. Gaatv ndiangx hnangv nor. O, njoux siang daaih gaatv ninh siepv oc. Maiv hungh hec zoux naaiv, zoux zaangc mienh buatc naaiv zoux hec nyei mbuo, zoux naaiv hungh hec wuov mienh muoz. Hniev gauh naaic. Hniev deix nyei. Hnangv wuov zanc, wuov zanc naaiv zoux houh saeng ziangh hoc nor nqemh heng oc. Mv fungc gorngv oc. Naaiv nor gorngv wuov zanc ninh zoux houh saeng ziangh hoc mv deix ndiangx naaiv fai-fiuv sic. Nyei gu'maeqc yangh oc. O, gengh duqv nyei aeqv, duqv lorqc henv aqv. Lunx nyei ziangh hoc naaic gengh henv aqv. Norm ziangh hoc naaiv yaac henv oc, wuov lunx nyei. Lunx daaih naaiv haaix nyungc? Ninh wuov zanc henv, ih zanc jaav mun. Ih zanc naaiv daaih, mbuo daaih hnamv mienh gorngv yietc torngx mbiaec yietc torngx hlauv naaiv, ninh daaih hnangv nor. Naaiv, yaac zuqc ndau wuov bouh wuov caqv dongc, yaac zuqc ziux fangx mbuo mangc gaax naaiv kouv kouv mbuo mangc gaax. Mienh gorngv zoux YouTube hec mbuo mangc gaax naaiv kouv kouv orqc. Aeqv, yie aengx zuqc bouh ndiangx, yie aengx zuqc daaih naaiv nqaapv fangx mbuo mangc gaax naaiv zuqc zoux mv cing-coqv nyei. Siepv gorx yietc lauh ndutv nyei. Norm deix haaix dongh norm nor? Tiuv orqc, tiuv norm cuotv haic. Norm caa hlo haic? Dongh hlo haic? O, loz nyei. Meih guaax bung wuov bung nangc yaauc. Se gaax maah, hienv horpc zuqc pitv ndiangx nquaah nauv nyei aqv. Zien se, aeqv, doh hec. Daaih zuqc pitv la'naaic torngv torngv nyei nqanx. Ndiangx nquaah. Horpc nyei aqv. Mv nzunc dangh ndorqc kangv gangh horpc nor nongc en aqv. Duqv horpc oc. Naaic duqv guetv jienv naaic. Mangc gaax zoux zaangc mienh siepv suov oc, ninh yie lorngx njiec nzaen daaih dangh hnangv. Laatc mbaang mingh hnangv fungc zoux wuov benx zuqc nziaaux hlo daaih oc. Mv zeiz nziaaux, horpc zuqc nziaaux henv. Naaiv mbuo gorngv nziaaux hlo nor mv zeiz. Nziaaux henv haic, buonc zuqc laatc mbaang mingh zuqc zorc. Hniv houx naaiv ndiangx ndorn daaih. Gengh hniv houx domh ndiangx oc. Mv nzunc norm ziangh hoc caangh laangh daaih mangc gaax hnangv haaix nor haih zoux duqv ninh yuonh. Ndorqc jienv yiem nyei, ndorqc bun ninh zoux horpc, mingh zoux bun gu'nguaaic maengx ga'ndiev bung yaac yuonh nyei, maiv kuotv, gu'nguaaic yaac baengh nyei nyungc. Naaic janx wuotc daaih mv fih mbaengc, wuov สะมัง mv fih mbaengc. Naaiv hietv gau wuov ndau mv nangc yuonh daaih ndiangx-benv mv fih mbaengc naaiv aengx caangh laangh daaih mangc gaax hnangv haaix nor aengx zoux bun ninh horpc mingh. Ndiangx-benv ndui-ndui. Hnangv nor mbaih jienv horpc aqv. Duqv yietc buonc lorqc naaiv. Dorngx kuaaiv ga'naaiv daaih ndorqc jienv gaatv. Dorngx kuaaiv ga'naaiv daaih ndorqc jienv gaatv daaih ninh cingx daaih zaqc, cingx daaih nzueic, cingx daaih yuonh. Ndorqc bun ninh horpc liuz, gaatv daaih hietv jienv yaac mangc baac nzueic nyei nyungc. Zoux zaangc mienh naaiv zuqc hnangv nor naaiv, ndorqc yuonh nyei gaatv daaih ninh nzueic nyei. Gaatv jienv naaic daaih horpc aqv. Hnangv nor gaatv nyei, gaatv daaih ninh nzueic, gaatv daaih nzueic nyei, yuonh nyei. M'kuaaiv nor horpc aqv lorqc, m'kuaaiv gauh nzueic. Kuaaiv nor gauh nzueic deix. Mv nangc horpc hnyouv, naaiv ginv kuaaiv nzueic deix. Ndorqc bun ninh horpc horpc nyei. Aav lamh ziangx loh, nzunc mangc gaax. Aav lamh haic loh. Aav lamh ziangx loh, zoux duqv yietc aanx aqv. Hitv naaiv lungh aanx aqv, ziangx aqv, lungh aanx maanz aqv. Ga'ndiangx ndui-ndui nyei, caeqv daaih mv deix. Gaengh nangc gaux. Aav lamh dorng loh, maaih deix dien wuov ndaangc, wuov ndaangc maengx wuov hnangv, aav lamh ziangx aqv. Naaiv, mv jiex nqanx naaiv zuqc aengx gaatv nqanx ndiangx borqv. Gaatv cie oc nzunc. Ba'laqc-cie haic, niouv dien. Horpc saah. Norm ziangh hoc weih jienv lamh ziangx. Lamh dorngx loh, mienh muoz, lamh ziangx loh laatc naaiv. Lamh ziangx loh. Naaiv lamh ziangx aqv, zoux gau ziangh hnoi ziangh aanx nyei, lamh dorngx aqv, ziangx loh mienh muoz. Zoux ziangx daaih nzueic haic loh mienh muoz, mangc gaax naaiv. Mbaih jienv gengh se ndiangx yaac siang nzanc siqv nyei dorngx huaav mi'aqv. Nzueic gorngv fungc. Ziangx loh, naaiv ih hnoi zoux gau yietc aanx. Maanz naaiv naaiv zoux ziangx aqv, se daaih hnangv nor mienh muoz doic aac. Ndau wuov, hnangv nor oc, naaiv zoux laatc nyei jauv aqv. Ziangx njiec nzengc mbuo naaiv aqv. Laengz zingh mienh muoz doic mbuo duqv guangc gong guangc ziangh hoc daaih caux jienv mangc ih zanc naaiv peng njongc peng laatc naaiv se zoux ziangx hnangv naaiv. Liuz dieh peng dieh norm dorngx naaiv daaih dieh nzunc daaih aengx maanc aengx ziux jienv mbuo muoz doic mienh muoz doic duqv buatc deix oc. Nyei laengz zingh mbuo mienh muoz doic guangc gong guangc ziangh hoc diex daaih mangc oc. Naaiv se zoux laatc nyei jauv nzengc njiec mbuo naaiv aqv. Mv nzunc aqv.